¿Tu moto hace ruidos raros y tú dices que seguro no es nada? Sí es algo y si no lo sabes detectar te va a salir caro. Golpeteos al andar, le cuesta prender, pierde fuerza, en subidas se recalienta más de la cuenta. Tu moto te está hablando, pero tú haces como si no la escuchas, hasta que el mecánico te cobra como si hubiera hecho magia. La mayoría de esas fallas se pueden prevenir con conocimientos básicos. No necesitas ser experto, solo entender lo esencial. Por eso existe este curso online, sin tecnicismos, práctico y desde cero. Comenta curso o haz clic en el link de mi perfil para más info.